Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ, паддзахадон автоинспекцийы минӕвӕрттӕ, Уӕрӕсейы транспортмӕ цӕстдард ӕмӕ профилон министрады специалисттӕ бӕрӕг кӕнынц маршрутон такситы куыст. Ахӕм рейдтӕ аразынц ныр дыууӕ мӕйы дӕргъы. Сӕ куыстӕн цавӕр хатдзӕгтӕ скодтой, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Райсомӕй райдыдтой бӕрнон адӕм бӕрӕг кӕнын маршрутон такситы шофыртӕ куыд ӕххӕст кӕнынц санитарон-эпидемиологон домӕнтӕ, уый. Кӕд ӕмӕ маскӕтӕ тӕвд бон дарын зын вӕййы, уӕддӕр быхсынц, зӕгъынц шофыртӕ. Зын у, тынг зын у. Кислород нӕ фаг кӕны. Хурбон, ӕртӕккӕ ма йын ницы у, фӕлӕ хурбон тынг ӕвзӕр у. Фӕлӕ уӕддӕр фӕразӕм. Ӕдасдзинады тыххӕй ӕрхъуыды кодтой маскӕтӕ дӕр. Ӕмӕ цӕй тыххӕй адӕм ӕнӕниз уой ӕмӕ ӕмӕ уой тыххӕй дарӕм мӕнӕ ацы маскӕтӕ. Мӕ иннӕ адӕмтӕ дӕр куыд нӕ фӕрынчын уой, уой тыххӕй. Рейды архайджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй кӕд низ фӕкъаддӕр, уӕддӕр хи хъахъхъӕнын хъӕуы. Уый у сӕйраг домӕнтӕй иу. Специалисттӕ цы къуылымпыдзинӕдтӕ бафиппайынц, уыдон уайтагъд аиуварс кӕнынц. Ныффыссынц протоколтӕ, административон ӕгъдауӕй шофырты бафхӕрынц. Самашнӕтӕ технически хъуамӕ уой исправнее, гӕххӕттӕ цӕмӕ, документацията махмӕ госавтоинспекциямӕ уыдон требованиятӕ нӕм ис, ма уыдон кӕнӕм. Кӕд нӕм бахауын байдайы технически неисправный транспорт, уӕд ыл саразӕм протоколтӕ. Рейдтӕ араздзысты дарддӕр дӕр. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ шофыртимӕ ӕмӕ бӕлццӕттимӕ фыццаджыдӕр хъӕуы ныхас кӕнын. Уый фӕрцы домӕнтӕ ӕмбӕрстгонд ӕрцӕуынц, барадхӕлдтытӕ та фӕкъаддӕр вӕййынц. Направлены на профилактику нарушений в части соблюдения санитарно-эпидемических норм, предписаний Роспотребнадзора, соблюдения масочного режима, то есть всех мероприятий, направленных на обеспечение безопасности граждан республики. Бӕлццӕттӕ ласыны фӕтк куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уымӕ сӕ цӕст дарддӕр дӕр дардзысты, зӕгъынц нӕ республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты министрады кусджытӕ. Бӕстон кӕсдзысты горӕты маршрутон такситы куыстмӕ. Куырдиаты Феликс, Пелиты Сабинӕ, Игорь Войцеховский. Ахӕм хабӕрттӕ.